listen. Aku udah mulai live ya. Ayo. Langsung, oh enggak deh, jelek. Aku lagi mau makan sushi. Aku dari kemarin tuh udah pengen banget makan sushi sebenarnya. Gimana guys hari pertama di tahun 2020? Sedang suka makan sushi kalau soy sausnya banyak. Enggak. Kenapa si Anya lucu banget? Aku suka banget kalau dianya tuh setengah mateng. Kalau nggak mateng justru aku nggak bisa guys. Itu kalau makin sini dia makin kecil ya. Perasaan dulu tuh kayak gede banget gitu guys.
Dari hari kemarin aku pengen banget soalnya. 我々には西のスパイ、とりわけ黄昏を捕らえる使命がある。ひいてはそれがお姉さんの安全を守ることにつながるんだ。分かってますね。今はロイド・フォージャー。貴様がいつの日か姉さんを泣かせたその時には。何あれ、なんか私は妻失格ですとか言ってた。あ、シャロン。あ、どうやったらいい奥さんになれるか。夫婦仲うまくいってないの？いえ、そういうわけでは。ただ殿方とのお付き合い自体初めてなので、どのように振る舞えばいいかわからなくて。過去の交友関係からもしやとは思ったが、夜さんはやはり男との交際経験なかったのか。なんていうか、このままではよろしくないかなって。私では料理も全然できないし。 Enak banget. アーニャの一言が Tau gak sih, aku belajar 嘘。 megang sumpit. Tapi aku nggak tahu ya sekarang megang sumpit aku bener apa enggak. やばで Tapi aku belajar megang sumpit itu gara-gara 演じようとしてい di る可能性も komik Hai Miko. Pas Mikonya itu nggak bisa megang sumpit, jadi Mikonya tuh megang sumpit tuh kayak gini. Terus habis itu dia ngebantuin ibu-ibu gitu. Terus ibu-ibunya punya toko teriyaki, toko apa gitu, toko makanan. Terus sama anaknya ibu itu Miko diketawain gitu gara-gara megang sumpitnya jelek. Terus abis itu sama Tape dibantuin pegang sumpit yang bener caranya gimana. Terus katanya kayak gini. Jadi megang sumpitnya tuh ini dijepit di sini, terus si jari manisnya itu kayak jadi tumpuannya. Terus yang atas dijepit juga di jempol sini, tapi ditaruh di jari tengah. Terus yang digerakin itu cuman jari yang sumpit yang di atas. Gitu katanya. Terus aku ngerasa kayak iya juga sih, enak juga sih. Jadi caranya gitu guys katanya. Cuma aku nggak tahu ya bener apa nggak. Maksudnya cara aku menyampaikannya bener apa enggak. ナンパはしてないぞ。つうかなんだこれ。急に呼びつけたかと思ったらこんな格好で奥さんの取り調べって。 Makasih いいから Karosu. 作戦通りにしろ。任務のためだ。俺関係ねえもん。我々は郵便物の検閲をしているものだ。先ほどお前が出した封書、これはおそらく西側へ宛てた暗号文書だ。差出人のバーンズはお前の上司か。そうです。貴様の名前は。ヨルフォージャーです。おやおやおや、ヨルフォージャーだと。ここに名前が書いてあるな。協力者の一人だと。ノリノリじゃないか。貴様らグルだったのか。知りません。何かの間違いです。素直に吐いた方が身のためだぞ。市役所じゃつい先日も財務部の男が捕まったし、内部の腐敗が相当進んでいると見える。あいつの末路は悲惨だったらしいね。えぐい拷問で精神までやられちまって獄中で自害しちまったって話じゃんか。先月はこいつくらいの年の女もしょっぴかれてたよな。ほらあの議員秘書の。こいつのキャラ付けは何なんだ。あいつは身内に保安局員がいたもんで釈放になった。 Terus kan aku banget. 特権だよな。局員の家族は大抵の容疑はうやむやにできちまうもんな。とにかく収容所まで同行願おう。もし弟が保安局員だと知っているなら、有利の名を出せばすぐに収まる。同業者相手に隠し立てする理由もないし、ことを荒立てれば俺や同僚にいらぬ疑念を持たれる結果になる。さあ夜さん、あなたがプロ、弟に助けを求めろ。そうでないなら。私は日々この国の人々のために働いています。スパイ行為など決していたしません。白を切っても無駄だ。いいからおとなしくし。私、既婚者だと申し上げました。気安く触れないでください。お前、こんな真似して家族もろともただ。 Ini favorit aku yang kedua. とても優しくて善良な市民です。 Dadah. もし彼ら Tapi に dulu 布団 tuh の危害を gendut-gendut, 加え kenapa sekarang jadi kayak gini?
あなた方相手でも私容赦いたしません。おや、モップ少尉、この暗号本当に合っているか？え、そんなはずは。これはよく見たらタヌキ暗号ではなく毛虫暗号ではないか。解読し直すとこれはバーンズ氏が高名な地の医者に宛てた手紙のようだ。なるほど、恥ずかしくて暗号化したのか。紛らわしいやつめ。というわけでスパイ容疑は5人だったようだ。君の名前も載ってない。かえってよいが、この一件はバーンズ氏の名誉のためにも過言せぬようだ。Sebenarnya porsinya kayak didikitin gitu tau. とんだ茶番だ。 Soalnya dulu aku kalau makan ini aku ま kenyang, あ、そぶりな kok ら sekarang 秘密警 nggak? 察とつながってる線はなしと見ていいだろう。おいおい、なんだよ、疑っちゃって罪悪感とか言うなよ。違う。前にも忠告したがイラン情を抱くなよ。命が惜しかったら誰も信用するな。俺たちみたいな人間はそうやって生きていくしかないんだ。その顔で言われるとなんか腹立つ。ああ、お前が作った顔だろうが。くそ、この顔でいりゃちょっとはモテるかもって思ってたのに、俺のイケメンフェイスが。女 Ikemen. 性を騙して交際するのは良くないと思う。お前が言うか。 Kau tak boleh, kau tak cukup ikemen. 今日はとてもヒヤヒヤし Ada ま yang した。 masih ingat gak lagu itu? 早く逮捕されかけちゃって、 Kau いつ tak はどころか cukup 王者家を崩壊させ ikemen. るところでした。 Nah, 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 nah. Lupa lagi aku ライ gitu. ドさん、偶然ですね。一緒に帰りましょうか。あれ、ヨルさんまた襟元にゴミが。すみません。私ってば見た目にすら気を使えないような至らぬ妻で。僕が思うにヨルさん、世の中の多くのご家庭でもみんな演じて生活してたりするのかと思って、妻はこうあるべきとか親なんだからとか、もちろん理想を追求して努力することは素晴らしいことです。でもそれに縛られすぎて自分を見失ってはうまくいくものもいかなくなったりする。僕が勤めている病院にもそうやって苦しんでいる方がたくさん来院してきます。演じてばかりでは疲れてしまうこともありますからね。ライドさん、なので夜さんもそのままでいてください。堂々としていれば周囲には意外とバレないものですし、笑顔でいてくれた方がきっとアーニャも喜びます。ありがとうございます。 Arigatou gozaimasu. 結婚相手がロイドさん。 BTW Spy Family itu udah selesai ya season 2-nya ya? Berarti season 3-nya kapan 結 dong? 婚相手がロイドさんでよかったです。 Kan mau ada 疑っちゃって罪悪感とか言うなよ。 Iya aku tahu, tapi pas aku bilang kayak gitu pas IGN live ada yang bilang hoax. 何を捨てたんですか？ああ、さっき取ったゴミですよ。それよりも結婚1周年の記念日に何もしてなかったですね。ケーキでも買って帰りましょうか。賛成です。 Cici, haha, hanya どうした？父と母仲良し。 Cici no haha, icha icha. だからもともと喧嘩なんかしてないってば。ケーキありますよ、アーニャさん。ケーキ食べる。ほら、下の階の人に迷惑だぞ。争い合って壊れかかったこのお茶目な星で生まれ落ちた Umare nene. Iya, kapan ya kira-kira ya Spy Family yang movie itu? Aku mau nonton. Aku mau nonton guys. Kayaknya aku bakal
langsung menjadi orang pertama nonton. Enggak sih, nggak mungkin. Itu tidak mungkin. Pasti aku yang terakhir. Itu tidak mungkin. おはようございます。 Tidak ヘンダーソ mungkin. ン先生。おはようございます先生。先生も紅茶はいかがかね。ええ、いただきます。先生が初等生の担任を持たれるのは久しぶりでしたね。どうですか、今年は。まあしごきがいのある生徒たちだよ。何でも早速初日にトニトをお与えになったとか。まあ名門イーデンにおいては稀有なことではあったが、私も知る限り初めてですね。あくまで公正な裁定を下したまでのことだよ。良き行いはたたえ、不始末には相応の罰を与える。それが教育の本懐というものだ。お見それしました。イーデンの門をくぐった初等生たちが日々エレガントを体得することで伝統は守られ受け継がれていく。我が校はこの国の未来をエレガントにするためにあるのだよ。 Ini karena Anya nggak ngeluarin episode baru, jadi aku tonton terus. Gitu. Aku nggak bosen. Damian sama. ダミアン様のお兄様じゃないですか。お兄様の入学式ですね。他にも映ってるんじゃないですか。 Aku nggak tahu guys, nggak tahu anime yang lain kecuali Spy Family. Maksudnya aku belum nonton gitu, ですよ。 belum tahu. お兄様すげえ勢いでステラジオされてますね。 Kasih tahu makanya. でもダミアン様ならもっと早くインペリアルスカラーになれますよ。俺らの学年のステラ1号はダミアン様に決まってます。まあな。と言っても試験はまだ先だし、最初のチャンスは来週の体育組対抗ドッジボール大会がありますよ。俺の友達 Kalau kamu mau aku Jiko datang ke teater ya, MVP になれば atau nonton event off air. Iya, aku off air terbanyak tahun 2023 guys. Si paling off air. Jeng jeng jeng. Ternyata aku banyak juga ya show di tahun 2023. Kalau rambutnya udah pasti lah ya, maksudnya rambutnya aku cuman absen 1 kali. Itu pun aku juga show absennya. Jadi aku seneng sih. Pokoknya tahun 2023 tuh aku paling nggak bisa melupakan apa namanya, yang aku ke Thailand Circle Jam sendiri. Terus abis itu apa namanya, yang syuting Sayonara Crow, terus Ponytail, terus Oshibe juga. Oshibe mantep banget sih. Banyak deh aku belajar balet yang tadinya belum bisa balet sama sekali ya, terus tiba-tiba menjadi center balet. Itu sangat cukup gitu, gimana ya, yang emang belum bisa apa-apa kan. Tapi aku senang aku dapat kesempatan itu di tahun 2023. Terus itu aku ngerasa sih aku banyak dapat kesempatan yang apa ya, yang belum pernah aku rasain gitu loh ya. Contohnya maksudnya kayak balet, terus habis itu aku bisa ke Circle Jam Thailand sendiri, yang orang-orang pada saat itu tuh khawatir kayak Putih bisa nggak ya kayak gitu, tapi aku bisa ngelewatin itu. Terus habis itu apa lagi ya, di Oshibe juga aku bisa bawain konsep yang seksi yang kayak gitu. Itu lagi sih aku lupa ya, apa ya, terus Sayonara Crow, itu apa lagi sih aku lupa guys. Summer Tour tuh apa ya aku ya, kayak gitu deh.
aku happy sih. Apalagi aku ngeliat yang ada yang ngerekapin itu juga kan, yang kayak show terbanyak, event off air gitu. Terus aku kayak, wih deh, gak kerasa ya ternyata kalau ternyata tiba-tiba aku gitu. Yang paling banyak. Kayak itu kocak aja sih. Soalnya aku nggak ngitungin, aku nggak tahu kan. Hebat sih, keren. Makasih ya sudah menghitung. Apa sih? Awas loh, aku lagi live. Terus habis itu tentang kamu kan? Ya udah. Terus habis itu apa ya? Semoga tahun 2024 aku juga bisa ngerasain hal-hal yang belum pernah bisa aku rasain sih. Ya. Iya. Iya. 私に任せてください、アーニャさん。必殺技でスターをキャッチです。アーニャドッジボールでお星様つかむ。スターキャッチアーニャ。やる気なのはありがたいが。 Enggak sih, aku kayak gitu tuh, aku lagi kesel membaca komen. Enggak sih, udah gak apa-apa. Gencana. いいですか？ボールは腕の力だけで投げるんじゃありません。しっかり足を振り出して体重を移動しながら腰をひねり肩に力を伝えてさあやってみましょう。ソイドさん。 Wish di tahun 2024 ya itu tadi. Semoga aku bisa mempunyai pengalaman-pengalaman yang seru, mendapat kesempatan-kesempatan yang belum pernah aku rasakan. Gitu. Aku lagi nonton Spy Family. 2024 semua kita sering bertemu. Min. Nah, aku lagi nonton ulang guys, aku lagi nonton ulang aja. Cina, Ciciの骨はほら、父と母イチャイチャ。Aku tahu kalian mau aku cosplay apa. 1, 2, 3. Tada. Kok jelek ya? Haha.
体育のボビー先生が病欠のためわしが代わりにこの授業を担 Mulai sekarang aku bisa telepati ke semua orang. エレガントなプレーを心がけるように Aku tahu kalian abis ini bakal komen bilang Anya, 4組ウォルド寮のドッジボールクラス bilang 対抗戦 kawaii, を行う試合開始 bilang cantik. Nggak bisa baca komennya cepat. Habis ini kalian bilang cosplay, tapi aku belum mau cosplay. Aku masih belum pede guys kalau kayak gitu. Ini sebenarnya tuh pinjam dari temen kakakku, makanya nih. Aku tahu kalian mau lihat apa. ステラが注意されるためには MVP になるしかない。敵はこいつだ。試合4組に勝つにはまずあいつを倒さなきゃ。 palanya miring guys, jangan miring. 少佐の息子ビル・ワトキンス。ナイスキャッチビル君。マダンのビル。その恵まれた Peanut. Kok kayak gini, kayak serem banget gitu ya. Nggak ada lucu. Udah. Pas ini tuh Wika tuh agak gimana ya? Udah agak aneh gitu. でも Tuh. 僕には当たらないから大丈夫 Ini Januari だか bro. ら上のヒットはノーカウント Januari. 敵配置確認気流出と Ha, よし ビビるな。まぐれに決まってる。まぐれなんかじゃないぞ Asik banget sumpah demi apapun. Kita 完璧 sudah に計 kita 算 kali し ya. 尽くされている Jangan seperti ini terus. シミュレーション Ya だ nggak? けじゃないフィジカルだって期待に Aku nggak mau pakai bener-bener sih. Soalnya pasti jelek kalian nih. Ininya jelek. Gimana kalau rambut aku kayak gini? Duh, nggak bisa nih. 息子ビルはい Blackpink. お前はいいでいずれは陸軍の英雄となるべき Ayo. ステラを Blackpink. スノーオーストラリアのためにさあイエスさあ So yes sir. 僕の勝利は決まっているのさちょっとあんなの当たったら死んじゃうし。安心しろ女には手加減するそれはそれでなんかムカつく。 Widih. ヒット Hito. ずいぶんとでかい口を叩くな。俺たちが無策で臨んでると思うのか。 Terus sekarang aku. ドッジボールは Ah. 一人で勝てるもんじゃないぜ。 Cicito ha. Cicito ha. Cicito ha ha. Formation G. Dah. Kita pakai ininya aja deh biar mantap. Biar kawaii. Tada.
Putih saran potong rambut dong buat cowok. Mana aku tahu. Aku tahu. Cepak. Iya gak sih? Ada kan potongan cepak. Ya gak sih? Yang ini kan cepak yang gitu deh. Dah. Bisa yang benar gak Kano Valiando fotonya? Jangan pakai yang foto itulah. Ganti ya. Gak ada mengirim bunga. Oke, no. Makasih Kak Novayando, Kak Fikra, Kak Muhammad, Kak Bella, Mina, Kak Leni, Kak Prio, Kak Nurdita, Kak Geri, Kak Rian, Kak Samsung. Arigato. Ih, kok sosokan ini banget sih, arigatoan. Tiga kakak semuanya. Dah. Besok kan live lagi, jadi udahan dulu ya. Dah.